Сунтаарга Арчы элбэх оҕолоох ийэлэр түмсүүлэрэ бу күннэргэ анал байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттарга анаан хаххалаах сетканы оҥорон бүтэрдэ. Түмсүүгэ баар ийэлэр хас күн аайы үлэ чааһын кэннэ бу дьиэҕэ түмсэннэр илиилэрин, сүрэхтэрин сылааһын иҥэрэн үлэлээтилэр. Элбэх оҕолоохтор Арчы түмсүүбүт 1989 сыллаахха Хунтаар Хибейтин быһаарыытынан тэриллибитэ. Онно элбэх 160 элбэх оҕолоох ыаллары түмэммит улахан түмсүү курдук быһыынан били ырыынак кэмигэр бэйэ-бэйэбитин өйөһөр санаанан тэриллибитэ. Ол кэнниттэн сыыйа-баайа ким интэриэстээх, ким өттүлээх кыттар баҕалаахтар хаалан көллөнөн-көллөнөн бу билигин бэттэ буолан сүүрбэччэ буолан хаала сылдьабыт, сүүрбэччэ ыал ийэлэрэ уонна эбэлэрэ. Билигин оттон ыал ийэлэрэ этибит, билигин кэлин буоллаҕына ыал эбэлэрэ буоллубут. Биһиги атын кулууптардааҕар уратыбыт диэн элбэх оҕолоохпут, ол элбэх оҕолоох ийэ барыта туспа кыһалҕалаах, туспа кэпсээннэрдээх, дьиэтин-уотун, оҕотун, ынаҕын, кэргэнин барытын көрө сылдьан үлэҕэ үлэлиир туохтаахпыт уонна чөл олоҕу тутуһар принциптээхпит. Уонна ханнык баҕарар хамсааһыҥҥа барытыгар аан бастаан састааһыныттан, махрами оҥоруутуттан хаҕалаан бэйэ-бэйэтэ түмсэн уһуурбуттан халаасканан ойуурга, ойуурга өрүскэ киллэрэн хатааһытаттан хаҕалааммыт арааһынай олорго аналлаах туохтары бырааһынньыктары тэрийииттэн хаҕалаан үлэлээбиппит этэр эрдэхпитинэ, оттон бу хааһыран истэхпит аайы улам тас өттүгэр бу бэйэбит курдук эмиэ эдэр элбэх оҕолоохторго, кыаммат оҕотторго көмөлөһөр сыаллаах эмиэ үлэлии сылдьабыт. Ол курдук Элгээйигэ баар ДПИ-гэ, онтон кэлин Ньурбаҕа көспүттэригэр Ньурбаҕа ДПИ-гэ кырдьаҕастарга бараммыт арчылаан, кэһиилээх баран концертаан этибит. Уонна манна баар эмиэ элбиик хаҥа дьылга атын бырааһынньыктарга туох кыамматтары барытыгар дьэ тутулдаах тиийэн олору кэпсэтэн саҥа соҕус ииттэн эҥин хаҥатан ииттэн биэрэн эҥин сэргэхситэн кэлэн бэйэбит эмиэ били оннук сылдьыбыт буоламмыт уонна наһаа өйдүүбүт уонна Итинник отуна ол бу буолар акцияларга барытыгар кыттабыт телефонунан да ханна даҕаны хаччы хомуйуу буоллаҕына уонна бэтэрээннэр сэбиэттэрэ ыытар үлэтигэр билигин сааһырбыт буоламмыт барытыгар кыттан пенсионный сэбиэккэ кыттан ыһыахтары тэрийиигэ барытыгар тууһаныырбытынан кыттыһан алаадьахтаан алаадьахтыыбыт тугар оҥорбут оҥоробут ньургуһун күнэр кыттан ньургуһун күнэ кыттан онно манна ырыаһыттардаахпыт бүгүн торукта кэлбэтэхтэр улахан ырыаһыттардаахпыт ону былыр гастроллуур иҥнэ этибит, концертаах иҥнээх буолар этибит, ол билигин тааһыран барбаппыт кэлбэппит быһыылаах, массыына да буолбут. Итинниктэ. Онон онтон хастаҕына халайаччылана сылдьыбыппыт, биир бириэмэ мин халайа сылдьыбытым, онтон Мария Петровна диэн халайбыта, ким Васильева диэн, ол кэнниттэн Аграфена, Аграфена Степановна Андреева өр кэмҥэ наһаа айымньылаахтык халайа сылдьыбыта, ол кэнниттэн бу Кини ол дойдуга барбытын кэннэ Наталья Петровна ити туоҕу туппута, эстафетаны тутан билигин кини сравнительно билигин аралыйа эдэр соҕуста буоллар үлэлээн хамсаан бу бэйэтэ үлэлээх баҕайы элбэх оҕолоох хос хос сиэннэрдээх эбэ ол да буоллар олус үлэлии хамсаан да биир барыбытын түмэ сылдьар билигин мин Наталья Петровна тылы биэриэхпин баарабын. Онтон биһиги быллаана бу субуоҕа сылдьар оҕолорго анаан маскировочная сетка диэн баайарбытын биир күн токуйду түһэ Зинаида Яковлевналыын кэпсэппиппит били эйиэхэ Лука Петрович туоҕа баар этэ муҥхата муҥхата давай ону баайаммыт онно ыытыахха диэтэҕим дии оҕолорбутугар хаатар онон көмө буоллун диэн ити кэмҥэ уруумна билимин хиэним оҕо үс эрэ километрдаах иргэ срочник оҕо онно сылдьыбыта эмиэ олуһун просто били киһи аһара долгуйар аһара били санааҕылларар ону хаатар бу бу биһи сеткабыт бу дрон дроҥҥа отой үчүгэй дииллэр маннык отой түстээн истибэт, аһара көмүскүүр. Инньэ гынан бу сүүрбэ миэтэрэлээх сеткабыт биһи санаабытыттан оҥоһуллубут сеткабыт биһи оҕолорбутун көмүскээтин, харыстаатын, арчылаатын диэн бу оҥордубут. Эргил этэҥҥэ эргиллэн кэллиннэр диэн. Сунтаар дьахталларын Сэбиэтин аатыттан бу биһиги ийэлэрбит, эбээлэрбит примердарын бэйэбитигэр ылынаммыт Хас биирдии дьахтар организацията Сунтаар улууһугар эмиэ хаатар биирдии маннык сетка оҥорон ыыттахпытына, кыдьыктыы дьоммутугар харысхал буолуоҕа. Илиибит сылааһын уолаттарбытыгар тиэрдиэххэ уонна эргиллэн кэллиннэр диэн баҕа санаалаах буолан көмөлөһүөххэйиҥ.